Isephula Nkosi mithi yesedani. Thixo wethu namandla onke selizoba ke Nkosi izwi lakho. Thixo wethu namandla onke thetha kanye ngalo Thixo wethu. Nkulunkulu wethu namandla onke uzuvule Nkosi ulungise inhliziyo zethu. Nkulunkulu wethu namandla onke khona kuze zilungele ukuthetha kwakho. Thixo wethu namandla onke ndisezolityhile ke moya engcwele bangaboni mina. Thixo wethu namandla onke kodwa Nkosi bava ukuthetha kwakho. Nkulunkulu wethu namandla ngokwami ukwazi Nkosi ndiyakuqoba ngalomzuzu. Thixo wethu namandla onke kodwa Nkosi iza kuphakame wena ngoba unguThixo. Nkulunkulu wethu namandla onke ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Chapter 4 isihloko ndaba sifunde kohlobo uYesu uzolisa uqhithelo siqale ku verse 36 besindulule isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo kwaye ke kukho eminye imikhonjane inaye kwabakho uqhithelo olukhulu lomoya aye ke amaza ephoseleka emkhombeni abetha wafuna ukuzala kwangoku waye yena esesinqeni somkhombe elele ubuthongo phezu komqamelo bamvuse bathi kuye mfundisi akukhathali nasi chabalala nje wawuvuka wawukhalimela umoya wathi kulo ulwandle hlala uthi tu uthi xwaka wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu wathi kubo yini na ukuba nibenje ukuba ngamagwala kutheni na lento ningenalukholo boyika ngoloyiko olukhulu batsho ukuthi ubani na ke lo lento alonyelwa ngumoya nalulwandle Yesu Kristu uYesu lo uhleli nabafundi bakhe bahleli enqanaweni kwilandle laseGalili kuvuka uqhwithelo ngexesha omnye wabafundi bakhe uyabuza kuye Thixo awukhathali sichabalala nje kuthiwa kwangoku Yesu aphakame avuke athi kanye ngelixesha avuka ngalo uYesu kuthiwa wavuka uYesu wakhalima
wavuka uYesu wawuthulisa umoya ngoba kaloku lo Thixo simkhonzayo nguye umuntu in control kwinto zonke kuthiwa akhona amaxesha sizibone mhlawumbi sikwimeko ezithile sibe nento mhlawumbi ethi uThixo lele kanti akunjalo ngoba if unikhumbula kakuhle kuthiwa nguYobhi kuthiwa uThixo ukhona ngalo lonke ixesha ujongile kuthiwa kwi-incident zonke wayekhona ebukele ingekuba mhlawumbi yayikhona into eyayimxakile kodwa nto nje xa uThixo ufuna iziveza icebo wenza nantoni na kuthiwa bathi abafundi bakhe Thixo awukhathalisi tshabalala nje yandikhumbuza amazwi ndazibuza into yobana ngaba bambuza njani uThixo umbuzo njalo ngoba uthi uYesu ngenye imini awena amaxhala waphoseni kum ngoba mna ndinikhathalele ndiyazibuza ke ngoku into yobana ngaba xa bezawuthi into yobana ngala awukhathali njengoba sitshabalala nje inoba sithini isizathu saloo nto ngoba lo Thixo lo usibonisile amaxesha emaninzi senzela izinto ezintle wasibonisa lo Thixo wasinika ukholo thina ngalo Thixo njalo namhlanje kodwa namhlanje bayambuza Thixo awukhathalisi sitshabalala nje uThixo mosi unguThixo senzela into ezininzi ezinye siyaphunguka kuzo singazazi basiphunguke njani kodwa ngenxa yoba sikhonza uThixo ophilayo sizibone siphungukile ingekuba mhlawumbi isimenzela into ezinhle okanye senze kakuhle phambi kwamehlo akhe kodwa ngoba unguThixo onencebe engazange iphele athatha umhlabelelo xa ethetha kubo bonke oThixo andimbonanga njengawe lo Thixo ngalomzuzu uveza ubuThixo bakhe ndizawulinda umntu ndizawulinda udada aze ngaphambili ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen Amen. Senzelwe inceba engaka Ndibulise kumama ufanga umanga mangasesekela abathe ngasemnyango ndibulise kodata uyoma ngasemnyango ndibulise kulutsha lesekela ke uma ngasemnyango ndibulise amadodana ngomgqibelo uma ngasemnyango ndibulise amakhandlela asikhonzelayo ndibulise ingqongqo kaDavide ndibulise isithunywa sam andinasikhobekiso ndilivile ilizwi lithetha ngenkqwithelo elibona inkqwithelo kuYobhi lamini uYobhi wayeqaqanjelwa ngamathumba ebuza umfazi wakhe yini na umkhonza ngaboni noThixo uyambona lo Thixo wakho ba uqaqanjelwa ngamathumba inkqwithelo ndayibona ngalamini uZakheyi wayekhwela emthini naye uZakheyi wanenkqwithelo wakhwela phezu kwemthi wathi uYesu ihlaza ke nto lalisa kwakho ngalamini ndayibona umama owayesetempileni engafumani bantwana isaqutha ndayibona ngaloo mini ndangishinda Masibu
Sindombisa ngolesithathu komama bangolesine udodana lwangumqhele sisithunywa sebandla saseNew Mountain esivumeleyo ba sizodibana kule ndawo ngoba ukuba besingavumanga ngesingekho apha ndiva kabuhlungu umama uFounder ngoba wayidla ngothi uMarhadebe xa kungakho mntu apha usathana kungone dakasa izawufunisa into yoba inkonzo ke ngoku ibande kanti akufunekanga ibande ngoba apha sijongana nenkqwithelo apha abafundi bayabuza into yoba akavakalelwana bechabalala nje babuza abantu ke phofu ungubani yena ngoba unguyise ungunyana ungumoya oyingcwele ungamanzi awunqanwa abengumoya babuza yena namhlanje ndiva into embi ke lutsha namhlanje sibe kule ndawo kanti sizawuchitha ixesha ndiva into embi kule 20 years anniversary kamama uMkhathali namhlanje mama uMkhathali udlulile kwezinqwithelo uyazana nezinqwithelo ndicinga uba le vesi namhlanje ijongene nawe ngoba ezinqwithelo ujongene nazo endicinga uba mama uMkhathali abantu buhamba nabendleleni abanye babo namhlanje abekho akushiyile ndicinga into yoba mama uMkhathali wahlala wabhekabheka babaphina ababantu bendishiyeke nabo kule nkonzo kodwa wena ngoba iinqwithelo zafika wazimamela wavuma ayabuza into yoba awuvakalelwana sitshabalala nje ngezinqwithelo New Mountain Sisinandipha nansi inkonzo ndicinga into yoba iinqwithelo uyazazi zaseNew Mountain kwaye xa zifikile funeka umuntu athule athi cwaka
Zake zafika mama ufounder mona nje ezinqwithelo ngenye imini ezinqwithelo kwa-Israyeli xa zathi zifika kwafika wathi uMoses wathi uYesu wafika kuMoses wathi Moses hamba ndibavile bayakhala abantwana bam abahlangula uyahlangula uThixo wabahlangula uThixo wathi abakhulula wabuza banza ufika ndithini ngoba mna ndilithintitha ulibali into yoba ungubani bemenze walithintitha thetha noYesu ngoku uthi uYesu mna ndithethi le nto uyithethayo hamba uyobakhulula ndibavile ndicinga into yoba mani mountain uThixo univile namhlanje uThixo uzonihlangula ngoku uthe uMoses wawuhamba lendlela wabuza into yoba ndifike ndithini ngoba uzawuqondana nendoda ekhohlakeleyo kwindoda ethi xa ijongile ibonakala into yoba lena yayibhenywa wabuza uba ndizawufika ndithini wathi yintoni le isesandleni sakho zawuhamba nawe le ndlela thatha le ntonga uyiphose phantsi wayiphosa phantsi abonakala ijika inyoko wathi uzawufika uhambe nawe uzawufika wenze le nto ngoba inkqwithelo zifikile kodwa uThixo wabahlangula uThixo uyahlangula mama ufounder uThixo uyahlangula ngoba ndicinga into yoba sikule ndawo yingoba sizovuyisana nawe kwiinkqwithelo thina singazazi ezaziwa nguwe nobuthule kodwa zikhona iinkqwithelo kodwa namhlanje uThixo uzonihlangula ngenye imini uYesu ufika kwintombi equleni uthi xa efika kule ntombi isequleni uyalibala into yoba uba uYesu ufikile ngoba kaloku thina apho silindele khona silindele amadoda ana-Mercedes Benz ngoku akahambi nganto uhamba ngenyawo wafika uYesu kuye wathi ntombi ndini ndipha amanzi ndisele wathi andinabudlelwane wathi akwabubusazi uba ngubani uthetha naye esilumke ke namhlanje angathi uYesu wawufika acela amanzi ungakwazi umpha ngoba amanzi abubomu amanzi akuphila ngenye imini mama ufounder uYesu uyadala umuntu uthe apha ekudaleni kwakhe umuntu wambumba bonanje uthe apha kumbumbeni kwakhe umuntu wathula wathi cwaka wathi lo muntu uzakwenza umfanekiso okufana nathi nangoku funeka afane nathi wathula wathi cwaka wadala umuntu ndicinga into yoba singabo bantu namhlanje ngoba senziwe sivuma ukwenziwa uyavuma umuntu uvuma ukwenziwa uThixo uyacengwa uThixo uyacengwa uthi noba uyabheka endaweni yaserhini kodwa uthi kulungile Thixo uthi kubaba kaThixo akekho njengawe ngoba inceba zakho zimi ngunaphakade uthi lamadoda abuza uYesu abayazi ba kwalo Yesu ezinqwithelo ethanda angangavuma ukuthomalalisa ngoba uThixo ingxaki esiphila kuzo uThixo uyakwazi ukubuka athula uThixo akujonge ngoba ufuna ukujonga into yobana uzawujika na ukholo lwakho lundawo ndicinga into yoba ngeli xesha manyuma mntengosi nini uThixo unenzele eyona nqapha namhlanje ngoba ezinye mama ufounder ndicinga into yoba wawufounde nazo namhlanje zitshabalele azisekho kodwa wena uThixo uThixo kwenzela inceba wavuma mama ufounder into yoba ndiza noma ngekho utata kodwa ndizawuma ndizawuthi ndakuma ndibe ngumama
ngoba kubhlungu ngelinye ixesha ulandele umama umbone usudibane naye etown enxiba ushoti. Ulandela ntoni? Umuntu ozabe enxiba ushoti. Umama ufounder kanjani? Zange mina ndimbone enxiba ushoti. Mna zange ndimbone ezinxibela ushoti. Ndibona umama. Namfumana phi ke umama onesidima? Ayanqaba kweli xesha. Ingakho ke mama ufounder sisiza namba. Sizovuyisana nani namhlanje. Sizothi usemhlu Yesu. Usemhlu uThixo. Ngoba singekuye asinezi kwenzako. Uthi osokuba ethanda ukundilandela makazincame awuthabathe owakhe umnqamlezo andilandele. Akuthiwa ke xa ulandela inkqwithelwa zizobakho. Ziba khona ngokulandela. Kuxhomekeke umthwalo wakho ukuba unyamezela kangakanani. Ingaba wakho umthwalo uzawubeka ecaleni? Awubekeke ecaleni ngoba ngowakho. Ngoba uvuma ngomlomo, uvume ngenhliziyo. Uthi ndiyakulandela ngoKristu inkosi yethu. Amen. Yemfihlaka lonzulu Verse 41 banombuzo abazibuza bona ngubani nalo ulunyanyelwa kumoya nalulwandle ludambe kwindlela zaseJerusalem babengamazi wababuza ba yintoni nithe macha nje babuza kwakuye ba awuzivanga indaba na babengamboni ba lo muntu bebethetha ngaye nanku phambi kwakhe uqhithelo kweli lizwe siphila kulo ke uqhithelo sifamba nalo kodwa ke sihlala sibambelele kwiankele yethu enguYesu kaKristu sesifane ke notata abangazange bamthandabuze uYesu kaKristu ababeshumayela ilizwi likaYesu kaKristu zange bamthandabuze ngoba bayayazi owabo umhlawuleli uhlale ehleli akalali akozeli owethu uThixo akabi late akabi early kodwa uyafika ngexesha lifanelekileyo kuba afike kuthi isandla sakhe kuthiwa sifutshane basingasindisi indlebe yakhe ayisindi ukuba ingefi bona ke bathi bovalelwe entolongweni zange babe naxhala kodwa yayinye into ababeyenza babedumisa uThixo babedibana nenqwithelo endleleni ngoba nale babebanjelwe yona yayingeyiyo kwakuba badumisa ilizwi likaYesu kaKristu kwabonakala amaxolongo ababebotshwe ngabeqhawuka ingcango zentolongo zivuleke kodwa zange kubekho namnye owaphumayo entolongweni kubantu babenamatyala
abasuppose babayagwetywa zange baphume bancedisana nabatata badumisa uYesu kaKristu. Sesifane sinjalo noba inqwethelo sidibana nazo endleleni uzumana uyinyathela umke ungayibheki ugqiba kwakho uhambe. Oyesu owethu uThixo uhlala ehleli akasishiyi nakanye. Ilizwi lalapha la yizolo uthe uThixo unam uYesu unam ze uhlala umani untikoza lo mazwi ukuthi uYesu unam asoza kushiya. Kodwa babe bathi abangazange bafuna unqula isithixo esinendlebe kodwa asiva esinamehlo kodwa asiboni. Babe beyazi owabo umhlawuleli uyaphendula ngexesha elifanelekileyo. Xa beguqa bethandaza owabo umhlawuleli uyaphendula. Babonakala befakwe edikeni lomlilo eliphinda kasixhenxe kasixhenxe. Kwincwadi kaExodus ngu-20 kwiivesi ezisezantsi kuthiwa ngomhla wesixhenxe wahlala phansi. Umhla wesixhenxe uyisabatha kaYehova ukungcwalisa lowo mhla. Kodwa ke umlilo wabo wephinda kasixhenxe zange bayiqonde lento. Kodwa ke bangena bona bengenoloyiko. Kodwa kwabonakala uYesu kaKristu engqungqa nabo emlilweni. Sesihlale singamiyeki uYesu kaKristu kwezinqwithelo simane sidibana nazo. Umama owaphelelwa yinto yonke wayeshiyeke just nomolokazana bakhe. Kwabonakala lo mama ithemba lakhe liphelile wabuyela emva. Inhliziyo yakhe ikraka kungekho lula kuye. Kodwa kwabonakala umolokazana wakhe ehleli naye omnye wahamba. Ngoba kaloku woyisiwe zezinqwithelo sesingafani bethuna siyeke ivangeli kaYehova. Sesifane sihambe sifumane ilizwi likaYehova. Sikutsha zininzi izinto ezenzekayo phandle apha. Umhlaba apha phandle zidekwe zonke izinto lilizwe. Kodwa singamiyekeli uYesu ngoba yena uhlala ehleli nathi. Xa ndizawuyeka kodwa ke sesifane nomamuwana wayecukuceza nento yonke ngenxa engafumani umntwana. Kodwa zange aphelelwe lithemba lo mama. Wayeyazi owakhe uThixo uzamphendulela ngemini enye. Wamane ethandaza sisimane sithandaza nale xa umane uthandaza okanye umane ucela into amane sithi esocamkwakho athi asoze uyifumana uzumane uthandaza uthi Thixo nalo uthandizo uyifumana yenza ndifumane egameni lakho ze ningayeki. Oyethu uThixo wathembisa ibhada ayebethelele nalo emnqamlezweni wathi namhlanje nzaba nawe eparadisi kaBawo. Sesifane notata wayephathisa uYesu kaKristu umnqamlezo. Wathi uYesu kaKristu uzunyathela lapho ndinyathela khona ukuze ungawuvi ubunzima bomnqamlezo. Ezinqwithelo zithethwa apha zisuka kuYesu kaKristu ebheke emnqamlezweni kubantu ebasindisa bemthufela belibele ba ngezolo lo Yesu kaKristu simthufela yona namhlanje bendisindisile. Kodwa zangayeke ilizwi lakhe lokuqala wathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Wayengenangqumbo wayengaqumbanga kubantu ababemnyukhutya. Kwilizwi lehlanu uthi ndinxaniwe. Abecimfa bona bamvisa ubuhlungu ngomnika ivinika. Abayazi ba ivinika yeyona ihilishayo isikhumba somntu. Uzuthi xa umane usithi ndinxani xa imali utshaba lakho lumane lunika ivinika uzumane uyithatha umane usithi enkosi ndiyabulela. Andizobamde mani nam akho nto yininzi ndizayithetha qha ngehlobo sisibethela ngayo uba mayingalambathi le nkonzo ukuze sonke sibe nabo ngoYesu Kristu. Ndicela uxolo udadewethu sifikelelwe ngulaa mcimbi befuneke bakanti siqale ngawo.
imizamo ihlanu isiphumeni siyosikelela imvu Kristu Nkosi yethu. Iyabonakala ayibonakala bamnyama. Mandithaba thethu bamsinyane kakhulu simisele umama kusokoma nabo kabalapha bayafuna kamanje ubawo kabalapha okuqala mandixolise abazali bam andidelanga mntu kunye emsebenzini qhake kwajonga baleke lokwenza nomcimbi vele uthatha wona ngoku kodwa ke bandicela bawo kuba bengekho abanye bawo abakhoyo ukuthi mandisikelele lenkomo ukwazi ibe nokwenza umsebenzi wayo. Amazwi ayo ke siwafumana kule ncwadi yeLevitikusi isahluko sokuqala kula mqolo weshumi. Amazwi afundeka ngehlobo ukuba umsondezo wakhe ngowase empahleni emfutshane nokuba kusesibusheni nokuba kusesibhokhweni ulidini elinyukayo ngosondeza iduna eligqibeleleyo aliqhele ecaleni lesibingelelo ngasentla phakathi koYehova. Inkosi mayisikelele ukufunda kwamazwi. Bazali bam nango ngamanqina ba umkhathali babe kanye mama umkhathali banothi nijonge lenkomo ileli kule ndawo idini lilapha alinalo lesiphako aluphuka ngamlenze aliqhaqha ngamehlo kuba awunyusa idini likaThixo kumele ukuthi yonke into eziphayana kwepolodini ibe kanti sisilwanyana esipheleleyo. Ngalo mazwi ke dinika igunya ke abazalwane kanye utata othe wanyulwa inkonzo ukuthi makaphalase eligazi lelidini aliphalase ngayo uYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Nkosi. Amen.
legusha lizihlelele efama legusha izonwabele efama nathi nina manyosa yona ngiyayithatha nizawuphalasa igazi layo mama unqamfana yomama umkhathali ndifuna zabayigcine lezi zinhlizweni zakhe bayazi ukuthi ngale date ngeli xesha umphefumulo wemvu waphuma ngenxa yini kuzo zonke into ezothi nizenze senilazi ukuthi le gusha iyokucama kushela ngaphambili kwizithunya zenu ukuthi izinto zenu mazikhanye zivuleke mhlela zenathi nayishiya lenkonzo senazi ukuthi khona umphefumulo ophumule ngenxa yini ngalomazi inkwefu ndiyakunika igunya nansi isebenzele mfu ibe kanti kuzo zonke into zalenkonzo sizothi zikhanye ngayo uYesu Kristu inkosi yethu amen selundemba temoya
Ndiphinde ndizibusele kwabangenayo. Ndiphinde ndibe nesicelo kwabakhona ohlala bakhona. Ilizwi likwincwadi kaMarko kwabangenayo, ichapter ngo-4. Isihlokondaba sithi uYesu uzulisa uqhithelo. Siqala phaa ku-36. Besindulule isihlwele bamthabatha esemkhombeni njalo. Kwaye kukho eminye imikhonjana inaye. Kwabakho uqhithelo olukhulu lomoya. Aye ke emaza ephoseka emkhombeni. Abetha wafuna ukuzala kwangoku. Waye yena esesingceni somkhombe, elele ubuthongo phezu komqamelo. Bamvuse bathi kuye, "Mfundisi, akukhathali nasi tshabalala nje." Wavuka wawukhalimela umoya. Wathi kulo ulwandle, "Hlala uthi cwaka." Wadamba umoya kwabakho ukuzola okukhulu. Wathi kubo, "Yini na ukuba nibenje ukuba ngamagwala? Kutheni na le nto ningenalukholo?" Boyika ngoloyiko olukhulu batsho ukuthi, "Ngubani na ke lo le nto alula yena na ulwandle?" Ndizocela oodade ababini. Xa ndizocela abadade babini, eyona nto ndiyiqaphelayo ngeli lizwi nelisibonisa yona, uThixo lo sibonisa into yobana ngoba unalo ugunya kwizinto zehlabathi. Okwesibini, apha kutestwa ukholo, ngoba naba bafundi bakaYesu bebonakala bengenalo ukholo ngalo mzuzu. Ukhe wabenzela mos izinto ngaphambilini ezintle, kodwa kuleli texting ngoku babonakalisa ungabi nakholo. Okwesithathu, uYesu aphuzisa uxolo, ngoba kuthiwa ukhalimile ngelizwe elinye, wathi maluthule ulwandle luzole luxole. Kuthiwa kwangoko lwazola ulwandle. UThixo apha uzisa uxolo ngalo mzuzu. Ndilinde oodade ababini. Ndibusa intombi zangolwesithathu, umama ngolwesine, ndodana ngomgqibelo, amakhandlela asilayiteleni ngqo kaDavid ebumle basingene. Ngale nomini namhlanje nam ndonwena uvaleleka ngaphandle. Xa ndimebulisa ndibusa
ngencwadi yentombi incwadi kaMateyu ethi phaphani ngoko ukuba ningalazi ilixa lokufika komyeni kula mazwi wabekileyo kwale mina namhlanje athetha ngenkqwithelo kudla ngokuthiwa xa bethetha abefundisi bethu bathi asisathethi ngeBhayibhile kodwa into esithetha ngayo sithetha nathi thina abantu abakhoyo ngokwemhlabeni ngoba ezi zinto zenzeka kubo zagqitha ngoku iinkqwithelo zilapha kuthi kubonakale ke ukuba sithi abafuneke benyanzelekile basithandaze sihlale noYesu Kristu ngenye imini umama nawo wakhe wafikelwa naye sezinkqwithelo zambetha kodwa wahlala elikhulweni likaThixo wamgcina kodwa xa esithi omnye umolokazana yena uyahamba washeka kodwa omnye umolokazana wakhe sentsho uThixo unjalo ukuba uyamthanda uThixo uyahlala uthandaza kuye uThixo uyakufihla uThixo uyagquma seyiza kwenzeka into uThixo uyakwazi bangene engxakini ukuze uThixo uzokwazi uphumela ngapha kwayo nam ndenza babethuna donqena ukuza ayithi kanti xa kufuna i-report back enkonzweni yam ndithi hayi nathi besimele phaa ekoneni kodwa sikwazi ukuthi hayi thina zintombi besime kula mazwi athi sithetha ngeenkqwithelo thina abantu batsha thina zintombi singabona abantu iinkqwithelo zisifumana mhla nezolo kodwa ngapha kwamandla kaThixo siyanqoba sinqoba ngamandla sinqobe ngomthandazo ngeYesu Kristu Nkosi yethu elithuba njengentombi yomanyano njengentombi ohamba uLosithathu mama umkhathali andizothetha nawe umama kakhona ngomso bazathetha nawe sisinandi udade ulicacisile ilizwi apha umna kuphosa mama mini emathathu ndisuke kule ndawo rhamente engcwele evuma ukuthandaza uthi Thixo awukhathali na athi sitshabalala nje rhamente engcwele evuma ukuthandaza bazali basekhaya athi zintombi zokuvuma uthi uThixo kubafundi bakhe athi ngenye imini uthi ndizibonile intsizi zenu uthi ndikuvile ukukhala kwenu ngoku mna Yehova uThixo ndiyehla ndizonihlangula rhamente engcwele evuma ukuthandaza ndizasuka phamphakathi rhamente engcwele evuma ukuthandaza bazali basekhaya kodwa ndibhidwa nguba uYakobi bazali basekhaya rhamente engcwele evuma ukuthandaza xa yenza isibhambathiso kabini nakathathu rhamente engcwele evuma ukuthandaza athi ukuba lo Thixo ngulo Thixo ndimkhonzayo uthi ndinika amanzi ndisele uthi ndinika ingubo ndombatha uthi ndabuyela endlini kabawo athi ndinoxolo athi luthala kwawethu athi izintombi zokuvuma rhamente engcwele evuma ukuthandaza Thixo na awukhathali na sitshabalala nje rhamente engcwele evuma ukuthandaza yatshabalala imfama ngenye imini athi endleleni bazali basekhaya athi igqiba rhamente engcwele evuma ukuthandaza imali ibuza uba yintshalo yantoni na lena rhamente engcwele evuma ukuthandaza bayixelela okokubana kudlula uYesu Kristu waseNazareta athi bazali basekhaya uthi yambomboleza le mfama yathi Yesu unyana kaDavide athi ndenzela inceba rhamente engcwele evuma ukuthandaza uthi yasuke yaguquka le mfama
yabuza bafuna ndikwenzele ntoni na athi athi kokubana ndibone baqaba phansi wathamba ukholo lwakho athi lukusindisile rhamente engcwele avuma ukuthandaza ndithe ndizasuka pha nditsiba ugqapsi rhamente engcwele avuma ukuthandaza bazali basekhaya kwathi ithi incwadi yesitshilelo xa siyishumela ngemina ngecawa rhamente engcwele avuma ukuthandaza uthi ngobani na abayana athi bathe uhambe ezimhlophe rhamente engcwele avuma ukuthandaza uthi yathi impendulo yamazulu ngabantu abasuka ezimbandezelweni bona baloyisile ihlabathi rhamente engcwele avuma ukuthandaza awukhathali na sitshabalala njena rhamente engcwele avuma ukuthandaza bazali basekhaya athi ndizawusuka kule ndawo ingathi nodade naba baphaya emnyango rhamente engcwele avuma ukuthandaza awukhathali na sitshabalala njena rhamente engcwele avuma ukuthandaza ngenye imini athi bazali basekhaya xa ndizawusuka kule ndawo ndiva umbuzo athi asihla phezulu emazulwini okokubana yintoni nana esinohlula athi nembandezelo rhamente engcwele avuma ukuthandaza yathi likrele na yathi indlala na yathi impendulo yamazulu nakanye ukuba uthixo ngakuthi kubani na ongasichasayo ngoyesu kristu nkosi yethu amen. Siyadlula ezintweni sinjengamanye amaxesha sibe nomhlabelelo thinathi asazi uba sidlule kanjani kodwa ndiyafuna ukuthi ngomso uzuyazi into yobana ngaba sidlule ngoba sihamba noThixo ophilayo sidlule ngoba sihamba nendoda engadinwayo sidlule ngoba sikhonza uThixo omi ngonaphakade yinto ebangela uba sibe kanti siyadlula kwezo ngxaki yiyo le nto kubalulekile namhlanje sizintombi siyazi into yobana ngaba noba imeko seyingavumi kodwa masimane ukumbulela sithumbe uThixo singafani nabafundi bakhe xa kunamhlanje ababonakala bengenalo ukholo kuThixo kodwa simane ukutsho sisithi unguThixo ngoba kuthiwa masimbonge nakazimbandezelo asibuleli because kumande ebomini bethu asibuleli ngoba usenzela izinto ezintle asibuleli ngoba namhlanje imali sinayo kodwa sibulela ngoba inceba yakhe ime ngonaphakade ufuna simngene into etshoyo namhlanje ethi sikhonza uThixo ophilayo uThixo ongajiki yimo seyingavumi kodwa ukuthi manje uThixo ndiyabulela nangaleni imeko ngoba kaloku kuthiwa masimbulele President wami ndizobona simane ukuthi siyabulela thina Oh
singamantombazana sihlale sibe nengxaki endlini umdadu nomkhonane ezibangela into okokuba singakwazi uzuma kule ndawo. Ngoko ke ndibambe indawo kaSihlalo ndingekho nto ndizawuyenza. Ndizawucela usisiphumeza azosimela kule ndawo asichazele into yokuba singabantu abatsha abalapha ezantsi kwakhe. Yintoni uThixo into asenzele yona nebangela into yoba mayibe kanti sigciniwe wade uThixo wanathi kule 20 years. Andifuni nolibazisa ke ngoba ootata bangaphandle siseneprocess yosika ikeyiki ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Zongizono ndizibulisele kwizihlalo bonke omama ngokwezihlalo zabo ndizibulisele kumama uPress ndizibulisele komama bonke ndizibulisele kumantombazana ndizibulisele kulutsha ndizibulisele ku-child ministry ngelihle igama lomfeni nomvukelo wami onguYesu Kristu. Amen. Nanjengentombi pha enkonzweni yami kwala bandla lase-Albany Baptist Church ndicebisa uxolo ngonganxibi ngoba udadethu khange andichazele kakuhle ngoba pha ecaweni ndifundisa into okokubana xa usiya entweni yenye inkonzo nxiba nawe njengentombi. Nam ke mama uPress ndiyintombi pha kwala bantu phantsi komama uSihlalo uNtakana intombi kamama uNuzi. Ndizowuthi enkosi kuThixo akungawa wamamandla into okokubana ndize kule ndawo. Ndoyike ngakumbi namhlanje makazini mani ukuthi Thixo le nto ndithume yona uba mandiyenze ndenze yona ndawugqiba kwam ndihambe. Phantsi kwelizwi ke elithetha ngenkqwithelo ndizawugqitha nje ngoba kuthiwa oodade abasemnyango bendicinga fanuba izawuba ziintombi zodwa makazi khange ndiyazi uba kuzawubakho nenye inkonzo. Phantsi kweli lizwi elilapha kwincwadi kaMarko into eyenzekayo uYesu apha kusemveni kokuba esanduphilisa laa mntu wayehlele emangcwabeni ehamba ze uthe ekugqibeni kwakhe uphilisa lo mntu wahamba naba bantu bakhe bokhwela inqanawa. uYesu kusondela ixesha lokokuba ngoku uzawukumka. Uyayiqonda into yokokubana mama uSihlalo aba bantu kudala ehamba nabo le ndlela kodwa akho nto abayazi. Kuthi ngoku kwakudamba aqonda uba makathathe inje athi gubu qala kubo ahamba olala ukuze into okokubana abantu bomelele ngakumbi. uThixo ke ezakhe izinto zezakhe ngoba kuqala makazi uThixo wadala umuntu ngokufana naye.
eyona nto uThixo wayeyifuna kuthi wayefuna senze ngokohlobo asidale ngayo. Kodwa ingxaki yakuba kukusuka komntu emntwini. Ngoba uThixo wayefuna siphile ubomi obungenaphakade. Kwathi qha ngenxeni yoba umntu ngumntu wenza ukuthanda kwakhe. Uthe uThixo apha kwezi testamente ukubona into okokubana senze izinto ngendlela engafunekanga senze ngayo. uThixo wakhe wathi gubuqala wokuthetha ukuzenza umuntu ozawuba inhlahlela yokufa, umuntu ekuza ukuthi kume yena phakathi kwethu ozawuba ngumahluleli wethu. Wafika kwintombi enguMaria. Wathi vuya wena usikelelweyo phakathi kwabanye abafazi ngokuba inkosi nawe. Thina singamantombazana uThixo usenzela inceba engakhange yenzelwa umuntu ongumfazi, yenzelwa intombi. Ethi lento kufuneka thina siqiniseke kuqala ngobuntombi bethu. Ukuqiniseka kwethu ngobuntombi bethu ngoba uThixo uthe awujonge ezantsi emhlabeni kodwa wakhetha intombi into yokokubana mayizise usindiso kuthi. uMaria wamthwala uYesu, kodwa uYesu wabe eyazi into yokokubana uMaria wathi qala kuye ndizawuthini umitha ndingazani nandoda. Wathi ezikaThixo izinto zezakhe. Ngoba uyayazi into yokokubana kugqityiwe ngamazulu kufuneka kukho umuntu ozawukuthi asindise thina kule ndlela esikuyo ngoku. Siyabona mosezweni indlela ekonakele ngayo. Kwenzeka izinto kungakumbi thina abantu abangamantombazana. Asikho safe even kuma boyfriend. Asikho safe sesihambe ezitratweni sizi-victim. Kodwa ngenxa yento yokubana kukho umuntu onguYesu Kristu. Xa uhamba kunye naye uthe wamkela yena ayikho into enokunqabela. Ngoba wathi uThixo kuMaria wathi akukho nanye into emnqabelayo uThixo. Ngoku apha uYesu Kristu uzobabonisa makazi eyona purpose yakhe emhlabeni uThixo amzisele yona ukuze azokwazi unceda isizwe sikaThixo. Apha ngoku uyababona babantu into yokubana ikhona into abangenayo. Eyona nto ababantu babengenayo makamalibongwe lukholo. Ingxaki ke kunzima, lunzima ukholo kuthi. Eyona nto sifunayo sikholelwa ngokubona. Kanti ezakhe izinto ngezomoya. Ngoba uYesu Kristu ungumoya. Xa sithe sakholelwa kuwo umoya onguYesu Kristu zonke izinto zinakho kwenzeka. Ngoba mase uthi kwelokugqibela bawo ndiwunikele ezandleni zakho umoya wakho. Inye into ekuthi ngumoya kaThixo, umoya kaThixo oyile nhliziyo esihle. Ethi kuthi namhlanje bantu abatsha xa sihamba le ndlela akufuneki le ndlela siyihambe ngokwentando yethu, kufuneka siyihambe ngokwentando kaThixo. Umnye umuntu efuneka sim-invayithile ebomini bethu nguThixo, uYesu Kristu. uYesu Kristu ke awum-invite nje xa ufuna yena. Uqala makamalibonga ulungisa indaba yakho kunye naye. Uyamamkela uYesu Kristu. Uthi uYesu Kristu njengamanje umamkele mamam, umvumile ngomlomo wakho, ufuna ukholwe nangenhliziyo. Ukuze ke ngoku uzokwazana kunye naye. Njengamanje sowukholiwe, umvumile wamamkela njengaye inkosi nomsindisi, ikhona into ahamba kunye nayo. Le aze ngayo uYesu Kristu engumoya. Wamkele umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele othi yena ohlaba wohlule. Kuthi xa kufuneka uhamba indlela engalunganga uyakwazi ukunqanda uthi phuma kule. Akasaza akufumane ube uyingelesi. Kufuneka ugilegilene nezi zinto ezithethwa yile ncwadi. Kufuneka ugqithile samandla. Ngoba kaloku uYesu Kristu uthe xa edibana nentombi equleni
ithi yona xa ithetha pha ithi kwakunyanzelekile edlulile Samari ukuze azofumana le ntombi ngoba le ntombi yayingazani naye uKristu ukuze ke sidibane naye uYesu Kristu kufuneke size kuye akekho umuntu onegunya ebomini bethu ngaphandle kwakhe uYesu Kristu ngoba into esiyidalelwe nguThixo kuba siye kule ndawo afuna masibheke kuyo bantu abatsha nam abanye abantu abandaziyo apha eNine ndikhe ndasela ndikhe ndazenza izinto ezibuhlungu kumamama kodwa ithi le nto kufuneka wena uzixelele akubi mnandi ke makamalibongo xa usuka ebantwini ngoba thina ingxaki yethu sithanda ipafi ngoba uthi xa uThixo akususa kule ndawo umane ulilba inoba ndenze ntoni kubani ndifuna ukuthi kuwe mntu omtsha ndifuna ukuthi ntombi ekule ndawo akho nto yenzileyo uThixo ikhona le nto afuna ukusebenzisa kuyo yakhe but ingxaki wena usebenza ngepafi susa ipafi ngoba kaloku baza kucekisa ekubeni bekucekisile bazawuthetha izinto ngawe ithi le nto wena njengomanje bezabe bethetha izinto ngawe bekucekisa uzazi ba umuntu endimlandelayo ndilandela umuntu owacekiswayo ngoba uYesu Kristu esimlandelayo zangathandwe kwathi nangoku ephilisa iziqhwala esenza imisebenzi emihle phakathi kwabantu kodwa bayilibala imisebenzi yakhe beyilibela nje imisebenzi yakhe bakhetha uyombethelela emnqamlezweni kwathi ngoku kubuzwa basikhulule bani bathiwa masikhulule uBarnabas owayesisihlweni uBarnabas wayesenza izinto phambi kwabantu kodwa lo yena wayesenza izinto ezinhle phakathi kwabantu bathini bamlibala ndifuna ukuthi ke namhlanje umuntu nomuntu kufuneka azazi ba yinto into ayifunayo ebomini bakhe ndiva kabuhlungu ngoba sesinabantwana ngokumakazi abantwana bethu benza izinto ezingekho right kanti abana namhlanje phe emsebenzini besithetha nenye iprofessor sincokola ba inoba kanti iphuncuke phi into yabantwana bethu besesikolweni namhlanje kuhlisa for into yomntana but uya ku-hearing ngomvulo siyabuzana ke ngoku nale professor uthi oyi-1 ingxaki kukuphela kwe-religious esikolweni njalo eneneni kuthe ngoba ngexesha lethu sifunda kwakwi-LCO apho sasisithi xa siphume esikolweni sihambe siyongena inkonzo yesikolo sifundiswe ngoYesu kulapho ke mna ke ndazixholela khona kodwa ndingekayazi ingcakasana kwathi apha ekukhuleni ndakhumbula laa nto ithi wathi unyana wolahleko akuziqonda ithi laa nto umntu kufuneka aziqonde ithi ke ngoku le nto bantu abatsha nathi zintombi inye into efuna ndisiyenzile kuba simkhangele uYesu ngoku sisafumanele ngoba ixesha ngoku liphelile ndandla ngomamela utata uPlatyi athi kwi-radiogram stamp uzawuthula ithi unomatshotsholo ufuna utata uPlatyi ungabi nako umfumana uthi ufuna ukwenza into kaThixo zibe zivaliwe iincwadi siyabona kukho abantu abathatha iBhayibhile bayithi bathi thina bantu sebeyazi le nto masingayilahli ndifuna ukuthi kuwe ke mamqoqo makazi usuka kuthi 20 years ayontwana u20 years iminyaka eminingi wahlala wanyamezela ungenayo utata uyi-role model ke nakum njengalo besitsho le minyaka ndikwazi makazi zange ndibone uyinxibile nyani ibhruku sesiphume emsebenzini ukuthi wasibhekela elwandle nam ndisesekitchen nawo kodwa not even a single day ndikubona unxiba ibhruku azange ndikubone makazi epotsoyini izininzi izindawo endingakubonanga kuzo uzuzazi ke mamqoqo ba abantwana bakho iintombi zakho bazawujonga apha kuwe and ke ngoku into endifuna uyithetha awusazi uthi ukhokela abantu inkokheli ube ngunonkala because kaloku ukuba ukekele nabantwana bakho bazawukekela njengawe ufuna uqiniseke ngento oyithathileyo makazi uyazi into okokubana kwezi ndlela ubukade uzihamba kukho amagingxigingxi nangoku akho ndizabalula kuzawuphinda kube nzima inye into ofuneka uze uyenze mamqoqo uqine edolweni
ubize lowo owafayo wakhetha iyolenga emnqamlezweni ukuze nawe uxolele izono zakho onguYesu Kristu uzuwasusa wakhe amehlo phakathi kwabantu uwajongise kuyimbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uthi xa usenza loo nto uye kuyo ngamehlo okholo ukuze akwazi ukuhlaba ohlula akubonisa indlela elungileyo ebheke ebomini nanipha ze niqine ze ningadlali ngenkonzo katata umkhathali kunye nomakazi because khange kube lula ngexesha beyimisa ndifuna ukuthi bazawuthetha abanye abantu kodwa indlebe zenu ze nizivale New Letter Day masinemazi biza kahle New Mountain ze nizivale ke indlebe zenu koko nonke bantu abakweli bandla asive inye into ze nise kuye imbali nomgqibelelisi wokholo lwethu onguYesu Kristu amen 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 ke apha kule nkonzo yaseNew Mountain kukho odade ebekade beyitsana baqala baba ngoLoribon baba ngamantombazana baba zintombi emveni koko basikhokela ngoku sizosika ikeyiki imizuzu emibini ndizawuthatha imizuzu emibini ndicele umama uNhlanjeni obengumama uArchbishop welibandla ndimcele into yoba makazosikelela le keyiki emveni koko sithathe imizuzu emibini siphume phandle siphinde singene xa kuzawungena otata ngengoma yakho mama uNhlanjeni usincede ngale keyiki ngoKristu inkosi yethu amen uzala enyakweni
ukhona phakathi kwethu, omama bonke abakhoyo, iintombi zonke ezikhona, usihlalo wamantombazana, naye wonke umuntu okhona apha ngaphakathi. Ngokukhawulezileyo bazalwane, ndingangxamanga, masilifumane ilizwi lokusikelela le keyiki phaa kulaa ncwadi yendumiso ngu-100 phaa kulaa vesi yesithathu. Ithi yazini ukuba uYehova unguThixo yena. Wasenza yena asisithi singabantu bakhe nezimvu ezaliswe nguye. Akho nto ndizayithetha ngenxa yexesha, ootata kudala bemile phandle. Thunywe nje mama uFound umsebenzi omncinci woba ndisikelele le keyiki. Ndifuna ukuthi kuni xa ndizawusikelela le keyiki ndifuna nazoba aninini ningabantu bakhe nezimvu zokwaluswa nguye. Ndinomnqweno mama uFound oba xa niyiqhuba le veki nijonge kwicawa uThixo ahambe nani futhi analuse. Ndonqena ke mama uFound uba nobushushu ngoba ndonqena utya ixesha. Xa ndizawunishiya ndifuna nishiyeke nala mazwi athi aninini nizizimvu zakhe nabantu bokwaluswa nguye. NgoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele, Thixo namandla onke, nantsi keyiki mesiyolungileyo ndithunywa ngupresident webandla oba ndithoba inceba yakho phezu kwayo. Hlala ke mesiyolungileyo ebantwaneni bakho, hlala ke mesiyolungileyo kulo nquba, thoba iintsikelelo zakho mesiyolungileyo, thoba inceba yakho Thixo namandla onke phezu kwesi sidlo Thixo namandla. Banika amandla Thixo ebandleni, ubomeleze emesolungileyo nanjengoThixo thembakeleyo. Siyazoba Thixo xa sibiza kuwe konke kuyenzeka ngayo uYesu Kristu inkosi yethu, amen. Siyayisikelela ke nomama uFounder egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Amen. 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 Bazalwane ngenxa yexesha zakwenza nje amazwi abe mathathu kumama uFounder nasebandleni. Ndifuna ukuthi kwentombi endala usebenzile. Akululanga nothi wonke umuntu uyakwazi ufika kule ndawo ufike kuyo. Bekungekho lula ke endleleni, sonke siyayazi besikhona futhi nangoku akuzuba lula. Uthi bahambe nawe. Cheers. Amen. Amen. Mama bakhona nabo mama uMncandi bakhona nabo tata bakhona nabo bawufounder bakhona ngoba kunzima kangakanani endleleni uyayazi ba unawo amathembu exakeni. Amen. Bishop intombi zonke mama bonke odada abangekhoyo abaphandle ndifuna ukuthi kunimgcine mama uFounder. Amen. Akho lula mama uJafta, akululanga mama uBishop ngiyayazi akho nto ningayaziyo. Senimgcine mama uFounder, ningaze nimlahle ningamshiyi. NgoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Inkonzo ndizayibuyisela kudade uNgcoli ebephethe inkonzo. Nkosi mama uFounder. Silaphi njabazami baba dimilona dimilona Oh
sityanga xesha ndizocela sihlabele oodata bangene ngoyesu kristu nkosi yethu amen.